Your team destroyed a turret. Initiate retreat. Legendary! Double kill! Legendary! Your team destroyed a turret! An ally has slain Lord! Legendary! Request legendary! An enemy has been slain! Double kill! Triple kill! Legendary! Your team destroyed a turret. Your team destroyed a turret. An ally has been slain. Monster kill!